Abamenyi ba Nyaribari korwa ase enyomba ya abasigisa nigo besokirie na komorenta omowakili Geoffrey Munari, oyio batebire buna nigo batwarire ogosemeria na achie kobaraa buna omobunge bw'ebunge eyio. Bagokwana ekero bagosangana ere rituko ria rero nigo bono batebire buna egati y'emeroberio gose amagenderero taraba kagoikeranigwa egento kiairire barabwo komosiira oyio orina. Oboremu, nore noboremu. Naki omonto goteti noboremu, egento ekio genda bagekore, goika ande ekore mbuya mono. Abasigisa mbaisokia na komorenta omowakili Geoffrey Monari Orina buna nere orachie koyerwanerera Nyaribari Chache na koyekonya. Koranche ekero okero kogoikaransa tore, nonya nonya ne epost obwate na ekieni ore. Gokwana magega y'ogokora egeikaro gi'okomosokia bene, nigo bonsi bancherana buna monari oria na Geoffrey, na Isaine, naende nanyenyare Nyaribari Chache, na barua okoboria gochia ase chinyomba chionsi chi'omonyaribari, kobabwatesia egekogera buna mosigisa tanya gochorwa kerogo kende gionsi. Igo twachire iga twekonye. Twabere tokorigia oboraai ase emiaka eye yonsi. Nyaribari Chache ne econstituency yasikire sana Gusii engima, yasikire kegima ase omogaka Nyachae atenenete buna epresident. More ready tosokie omomura oito? Amang'ana y'emechere twang'ainirwe emechere engaki, bono iga totaete echange Nyaribari. Boigo nigo barua okoboria buna chikura chibwatwe ase obonge, erio bache komochora, naboigo mbamwakera ekoko matiang'i, buna nere orarente omogusii amo. Koboria abanyaribari bonsi pi, na onde bwensi omenyete Nyaribari, na oariganiri, ogochia goaka ekura, inyora Geoffrey Orina, nere oratochencherie ematrix eye, erinde erio amagenderero aito anyare gotenena. Agochia kobogoria ebendera eyio goetera ase eparty ya Jubilee, igo twensi pi igo tore iga iga ase ogochia gosapotia omwesimigwa Matiang'i nere togochia koa chikura, twensi pi buna abanyaribari. Emiaka eye yensi twachorete Cyrus Chanda, egento twakorire nenda twakoreire. Chipaara chiaito nigo chisaregete, ebinto biaito bionsi pi bisaregete, chisukuru chisaregete. Buna bono nigo achete agatong'aina ng'a nkoira are abana Katari. Togasomba chicertificate chi'abana gochia esare, tokagete ng'a ngotokonya araire abana abwo Katari. Abana still nabwo tore nabwo, nigo batochandete, abana aba bakorera bokia, ng'a naende omong'ina ang'ende ekonda, ng'a kaa naende nche gosapoti omwana esabuni achie gwesiberia. Twatebire ng'a bono buna intwe abanyaribari chache, korwa maate mpaka rugoro, omonto togochia gotenenia, ogotenena korwa ase etigiti ya Jubilee, akorokwa Geoffrey Monari. Geoffrey ori naboigo nabaenekeri buna nachie koyemesia Nyaribari Chache. Bono ntagete goakera abanto baminto abanyaribari bare aa bonsi, na mono korwa ekenyoro kia Bosigisa ase okong'a endorsement yokoboria obochumbe bwa Nyaribari Chache. Igo buna abanto baminto mwanchire gonsupport iga, na inche lasima mbakore buna mwantebi ekero twabwate omokutano. Buna nkoira chikura echi, chipara chiaino echikomesa, buna nkoira chikura echi, chibasari kera omwana nigo akonyora, buna nkoira chikura echi, chichiiro chiaino echikwagachwa chionsi, buna nkoira chikura echi, monto taiyo ogochia gotigara magega, abana baito bataranyora chigasi etokobarua echigasi. Koripotera egetembe inche Wycliffe Tyson, Manyara.